W architekturze premium nie liczą się metry kwadratowe, ale emocje i unikalność. Tak było Smoko zostało już zrobione na Białorusi i było tam gwiazdą reportaży telewizyjnych. Ciężki tułów musiał zostać w kraju, ale głowa przyjechała ze mną do Gdańska. Jako artysta i rzeźbiarz wyczułam wolumen każdej linii, nie liczę gotowych rysunków technicznych. Ja dosłownie lepię z drewna gigantyczne rzeźby mieszkania. I to właśnie tutaj w Polsce ta wizja zaczęła materializować się w konkretnie zaawansowanie technologicznych form. Stanie się produktem w pełni mobilnym, gotowym do dostarczenia montażu w dowolnym zakątku Europy. Dziś ten Dakar zyskał potężną 4,5-metrową stelę Jumbo, stając się częścią 22-metrowego projektu.